full strip search a falle search fach fwy personol. Sorry, boi. Hwna stopo ti. Reit. Me o'n i da. Beth yw'r peth mwyaf doniol i ti weld yn y sioe? Pethau sy'n dod le yn y sioe ti? Wel, David allan to. Mae'n galed gwybod le i ddechrau gyda storis doniol neu storis gomic o'r siow. Dwi'n credu bod nhw'n addas i weid. Dyn o lan am Diapo 7, edrych mas trwy ffenest, boi na yn golchi dannedd y mas da can o seidir. Dwi yn cofio mam yn dweud bod fi wedi mynd ar goll yn y sioe pan o'n i sa 3 oed ac o'n i'n gwybod be i wneud efo fi o gwbl. Wrach bod yna rhyw saig, di mynd yn wrong, ond dwi jyst yn gorfod cocio na dyna sut oedd o fod, a dwi newid i enw fo hyd yn oed os di'n edrych yn wirion. Next thing, oedd ceg y ddoi yn ni ar dan. Diawl fi ges i'r stand i godi ar ei trad i gyd, ond dim na pryd oedd o sliwt i fod. Oedd yr officer ti ôl fi, diawl, ddim yn bles o gwbl. Wedyn pan mae'r clocod yn y bora, dyn ni'n cael ei codi 4 o'r gloch bora, gen y clocod yn y shed. Na, dim dysters yn un o. Galw'r enw anghywir allan, neu maen nhw wedi cymysgu'r enwau. Fi'n gyrru bob blwyddyn, chi'n gweld nhw, boes o vets, chymo. Proper farmer's hand yn nhw, chymo. A mae rai yn nhw, llosgi fel tomatoes. Suns out, guns out job. Sa'n gen nhw'n clywed am sun cream o blaen. Ond wrth tynnu'r ffedog i ffwrdd, ddaeth y maic i gyd off, a ffilodd neb clywed dim byd o'n i weid. A pwy oedd yn sponsro'r flwyddyn ni, oedd Miss World a cwmni cigarettes, a diawl fi gaethon ni bob o bac o fags. O, bethau wedi newid oedd ar ni'n nhw. Un flwyddyn, penderfynesu fynd â sgidiau newydd gwyn gyda fi i'r sioe. Am syniadol, achos gyson ni dywydd uffernol, dim ond glaw a mwd. So, un blwyddyn oedd hi'n bwrw yn ymwneud ag dod am tor a carafan, so bob dim yn siocian. Wthnos, literally fel mochyn yn y mwd. Gorfod y garafan cael ei thywio mewn i'r ca. I chi gweld, di gen o voice yn trio pwysio carafan mas, gyfo. Mae gymaint o machines a bydde fel i gael beth i'r lle, so unrhyw beth ydych chi am yn y stuck, bydde ddim mynd a hanner yn mynd nes bod rhyw fath o tractor yn dod a tynnu chi mas. Na i weid y stori un, ond dwi'n gwybod falle os byddwch chi'n lliwso ar y socials. Oedd ei borse mor fawr, oedd e'n dragor gwell dafes, oedd e'n neud rhyw fath o trail bach. Ie, ar ôl 20 munud yn y siow, fi wedi weld gymaint o pethau bizar. Hefyd, dwi wedi bod ar gefn rhyw darw yn lein gwartheg yn rhywle.